Baithalang Solangre along Pandit Dendayang Upadhyaya Karya Bister Yujasna Aputhak BJP Asiki Kipipon DPEO pen amo kebang vesona amung kethondam o ademalong KSYC Kahomrida Lukasen along community hola hem kimikangpu Kardom nili karbe berta tanbang thari chisong ter non berta ang ton pen arjik tha West Karbinglong District Bharatiya Janata Party hin pen Pandit Dendayar Upadhyaya Karya Bister Yujasna Aputhak BJP SK ki pipon amai Baithalang Solangre along Theri ni phaying kwarni padopon Bangso mailong Chintong Mondol, Amri Mondol lapen Hamren Mondol Committee atum chetong dunpen, mayalong kithan pon atumpen, Charlie Dunrin team. Mayalong kasonsi BJP asong nang kimanma, lapen Pandit Dendayang Upadhyaya alam mota. Prabhataro hinpen than pa Jermipon. Halapu BJP WKADC may po arun terang hinpen ta, Clark Jerpen, Bharatiya Janata Party Klembang Pubang Pia tumapan ahok pet pensi songakam klempo ng G lapen rada tumapan ta ali kedua kamsi klempo ng G pu alam mailong tan pontu pinpur me non carbing long term council ng kileji tebok hetlo la si Bharatiya Janata Party hin penta songbong kachethan kacheperea sai ke klempon thekdun long la si lahai sai kedeng koansi chununji marake aporsi chinidun po Karbinglong ang kangarlo lo Charlie sumara tumapan kang ni pamisenja pan pura askol long tinapan desk bench pendang lo keto kadim blackboard hay huya mo kiwang version among kethondam opu kat news along keklang pona jok theri ni pa inquiry ni ada porpai kresia formalom lower Dilaji LP School Mati teacher gathering center along Karbi Student and Youth Council ahin pen tong sikot kahumrida Bangso Kahomrida mohut KSYC konchon bang Rajib Tokbir Rab dihin rimbang Borsing Kro Pachet hangchon bang Bipul Tiso Benching lo KSYC klembang Potuk Chirap Chitodun Bangso Kahomrida mohut Lower Dilaji LP School along Kibipon Blackboard Desk Bench kay hinola pen File hay hui Kibipon Arek kay hino hay hui Thekpon lo Lapenan parta Lower Dilaji along Kido Cleared Up High School Ringbong Home HS School Penching Lok Kapre School along Homridam sila hay hui High School long sitami Lason attack Benz Lapendix Kachike dong hay hui sit hekpon long Kahomridam hud KSYC konchon bang Rajib Tokbe hin pen Kadingche po na tengki bang hini supplier Lapusona site Rada Hormu Kethondam Kichokchi Biswas Karma Hardware Ahempu Komol Jane Lapen Sarada Akulada Hempu Monus Agarwar at tumapan inside Vek ng G lapen bang so asay ki oy along kachirap do natay ki do atum setami inside po ng G po si KSYC konchon bang Rajib Tokbi pen ning G po Tongjoni si pininilitum la school along nang kahumri labang kala puhen lo je school along nang kepale nei hormuan bang supply jitu desk bench lapen blackboard lapen do lang asona hormu nang kili nei hormu bang nilitum parnisi ke theglonga teng pen pini nilitum emethang e jongjung emethang nilitum asong member pen nilitum thurputsi hokma kalangma kalima puke patini ji panse nilitum pini la so school along na kahumri West Karbinglong District Baithalangso Police Station ang kang tingralangso along pen bang hini UPLA Akador sa tumapan Indian Army atum pen kenep kang nang ponlong pusi Baithalangso pen kadis channel perangke Jason ing hipen birta nang pale Baithalangso Police Station ang kang Keronia long kabaha Indian Army atum pen bang hini UPLA Akador sa tum tingra lang so po adim along kachipachong pujoy pen birta kalong ating pen kiri ka puro kasay kipado po na hubang hini UPLA Akador sa tumapan kinep kang nang ponlong kinep ponlong chega bang hini UPLA Akador sa tum apan no naman Baithalangso Police Station along si Bipono lapen kaching nang chek UPLA Akador sa tumamen na himari
lekhe arta ingkoi ra troksi lapen Biraj Kalita arta thong ke pusi police atum pen pachini pon UPLA akehoi William B Alpha songalong dudunsi inglong havar along an songa kam ke klempon pusi police atum pen birta longpon Tereni paying koya Arni kang sampor pay plia por malom karbis Anglong Sport Association asai hemlong kasa konchon bang prakach Tirone hin pen kewang ji tereni pai inkoira pli Arni pen hanjang nang so along kepa du ponji ingdeng ke top CM Gold Cup kepa du ponji puthak perang ke mai kangni ingdeng ke top CM Gold Cup 2017 along karbiang long arlo pen kedam tang ESPL along champion kedam lapen asam ang kangalong anong kachitang club karbing long Morning Star FC Pilgrim FC Dipu lapen HAS hanjang lang so lapen karbing long havar ang tanpen Bierkuri FC Tinsukia Number Club Golaghat Police Golaghat Assam Police Blues Guwahati lapen Assam pen ang tan havar pen Jampuy Jala Play Center Tripura SC United Silong Dimapur Youth Club Nagaland Pen Jomi FC Manipur Kadogawe Team Crazy an si Bangso Ingdeng Ketom CM Gold Cup along Chepate Ponpo HAS hanjang ng Sola Pen Number Club Golaghat ang bongka Chepate Pen si Ingdeng Ketom CM Gold Cup kapatu pangching Ponpo lapen Bangso Arni Aluhis Sarpoaman Pen Karbing Lontanas Council CM Anparta Kasa Maipu Tuliram Rong Hang Chetong Dunji labang so kapatu pon Apan Karbing Long Tamas Council ay hinpen tangka sika lakep anakirap pidunji lapen ang dungkiti kapatu kehay tumapan sika legacy lapen kirema tumapan sika suripokep an pipajurpon jipusi perang kaya mailong pachinipon pining make surihojan no hanjang solong sigini ponji polam do lapen nilitum kasapen stamen la charidun lo lapen handa hanjang solong stamen intangrak reception committee seklo Tereni paying koira pli pen jang mini pai kethom an mate bangso kapatue sek karbing long kangkir ke papon pide japan kasa kongchon bang pangkach terona hin pen perang ke amailong kachuningri pidopon Bogajan Police Station ang kang CCI naka checking along heliamu pen inut abang pukaching ne Tereni paying koyarni anerlo por pay krehinira minute in koya por malom NS39 toward CCI ating no along 155 battalion CRPF atum naka keton bomahod iho winger NL02T 1909 along Dimapur pen tuli mukachong kedam bomahod kakuruk dun pen inut limawa pang Our reading pen 7.62 mm pistol heliamuk akireng jai cap lapen refill heli spring hini pistol a magazine lapen spring hini longpon kaching nang long check abang tuapan nepsi api Bogajan police atum apan birta pachini si police atum chepa reading pen aron re heliamuk pon alam hoy pabonsi hem kang sam tablo lapen di pukort along an kepaliji apan siklo Pinia Berta Bangkela Pon si Kang Toniklo, Langig Bom Thakat News Channel, Dumethak me Current.